Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kula-kula berataan batamuan pulang kita di Habar Banua. Jangan supan bebahasa Banjar. Nah, kula kita berdapat pulang. Mudah-mudahan habar bubuhan pian pada hari ini baik selalu, sehat selalu, amin, wan wigas seberataan. Amin, amin, ya rabbal alamin. Jadi kayak apa habarnya? Alhamdulillah baik lah nih, kayak apa habarnya? Kami sehat jua, semangat hari ini. Pina menyala sesuai baju kita hari ini, mahabang banar lah, masya Allah. Ini support UMKM di Banua kita jua, di sasirangannya mantap banar ya. Nah, kalau kita kayak biasa mengawani pian dari jam 5 sampai tuntung kaina dengan membawakan habar-habar nang bagus dan jua ada beberapa habar yang update pada minggu ini. Bujur banar. Nah, jadi kita membawakan habar-habar nang terjadi semingguan ini di banua kita dengan versi bebahasa Banjar kula ai. Lawan nang kaya rajin jua kena kita mengundang narasumber nang dimana kita hari ini bakisahan tentang apa gerang jar? Nah, ini tema kita ini berhubungan jua lawan sumalam, itu tanggal 24 Juli 2026, itu ada peringatan Hari Kebaya Nasional. Nasional, bujur banar. Jadi temanya kula lah ini mengenai tradisi bakabaya wan jua basasirangan di Banua Banjar nang kita diami saat ini, Lydia. Bujur banar. Kita kenal pandiran lawan tokoh yang juga kita kenal sama-sama, wan juga kita membahas kayak apa gerang tradisi budaya bakabaya wan jua basasirangan di banua kita, Lydia. Inggih banar. Nah, sebelum kita berdialog kena lawan narasumber kita pada hari ini, kita akan menyampaikan habar dulu gasan buhan pian pada hari ini kula lah. Gasan buhan pian yang penasaran lawan habarnya apa aja, tetap lawan buhan kami berdua di Habar Banua. Jangan supan bebahasa Banjar. Nah, kula berataan babulik pulang kita di Habar Banua. Jangan supan bebahasa Banjar. Nah, kula berataan habis ini kena kita menghabarakan habar nang terjadi semingguan ngini, dimulai lawan habar nang penambayan, habarnya soal kamandahan kah jar? Ini bujur soal kamandahan kula lah yang lagi rami jua akhir-akhir ini di wilayah kita. Jadi kamandahan lahan itu sasain baluas kula ai. Dalam sehari, talu sampai lima titik lokasi kamandahan timbul, Lydia. Uma, nah kayak itu pang lah hitungannya lah. Habis itu di sini habarnya lah dari bubuhan petugas ini beupaya atau beusaha lah memblokade api sekira kada ke pemukiman warga. Jadi nang kayak apa habarnya kula lah, kita iti bersamaan gasan buhan pian seberataan. Musibah kamandahan lahan di Kota Banjarbaru sain baluas. Dalam sahari, kamandahan lahan tacatat talu sampai lima titik mandah. Nang hanyar ngini terjadi di Jalan Tekukur Landasan Ulin Timur, imbahnya malayap ka Jalan Peramuan Ujung Landasan Ulin Tengah sampai baparak ka pamukiman warga. Kondisi vegetasi lahan nang karing ditambah angin nang manampur kancang maulah api lakas banar malayap. Masyarakat Peduli Bencana Landasan Ulin Timur Miswanto mamadahkan, prusis mamajahi api mamakan waktu labih 5 jam. Lahan nang luas banar ngitu sapaalih haja kawa dipajahi. Kepala Bidang Kedaruratan wan Logistik BPBD Banjarbaru Harun Arrasyid mamadahkan, titik nang ngalih dijangkau jadi kandala utama dalam proses pamajahan. Titik apinya jauh banar di tangah lahan maulah buhan pamadam kada kawa manjangkau. Proses penanganan kamandahan lahan digawi baimbaian wan mamakai teknik blokade api sakira kada baluas wan mamaraki pamukiman warga. Ngaran kamandahan bilang ada tarus hari-hari, patugas di lapangan maingatakan baasa ka warga sakira tatap waspada wan kada manyalukut ratik atawa lahan. Nah, kalau tadi habarnya soal kamandahan di banua kita, ada sebujur pang akhir-akhir ini liwar banyak banar kamandahan ya. Kalau sehari itu bisa satu sampai beberapa titik ya muncul. Jadi mudah-mudahan gasan warga, gasan kula jua tetap waspada dan mudah-mudahan bisa ditangani seberataan, Lydia lah. Bujur, amin. Wan jua jangan sampai menjangkit atau merembet ke wilayah permukiman warga. Masalahnya mun sampai merembet tuh pang kita takutan banar amun kejadian kayak beberapa tahun yang lalu sampai umah, asapnya macam-macam sampai mengganggu, sampai ke perekonomian ganggu. Semoga kada, intinya kita sama-sama menjaga bersamaan gotong royong. Kita balik pulang ke habar nang kedua, kula lah. Jadi di sini habarnya tentang ikhtiar memajahi api nang ada di Kota Banjarbaru. Habarnya ini mulai menghadapi aral nang ganar jar lah ni. Bujur. Jadi bubuhan petugas kula lah itu gabungan, petugas gabungan yang diturunakan ka lokasi kasalukutan bamula takandala sumber banyu wan jua ngalihnya akses jalan tuju ka lahan nang kasalukutan tersebut, Lydia lah. Ini dia habar selengkapnya gasan kula seberataan. Mamasuki musim kamarau, titik api bamula timbulan di babarapa wilayah nang rawan karhutla di Banjarbaru. Amun maniring pantauan di lapangan, kasalukutan lahan marga Padang Sabat wan lahan gambut nang lakas banar tabakar wan mamicu kukus nang tabal. Bujur haja sajumlah mutur pamadam wan rilawan sudah diturunakan, prusis mamajahi api kada kawa lakas. Faktor utama nang mahalangi buhan tim mamajahi api ngitu, marga kadada jalan nang kawa dilalui mutur tangki. Buhan patugas tapaksa bajalan batis sampai ratusan mitir sambil babawa pakakas portable. Kapala Bidang Kadaruratan wan Logistik BPBD Banjarbaru, Harun Arashid mamadahakan, salain aksis jalan tuju ka titik api, buhannya jua takandala sumber banyu nang sasain badikit matan batang banyu di intangan kabakaran. Sampai wahini, intangan nang kamandahan di sakitar Kacamatan Cempaka, Landasan Ulin Timur, wan Landasan Ulin Tengah. Masyarakat dihimbau sakira bagawian mambuka lahan kada sambil manyalukut, wan jua lakas malapurakan bila maniring adanya aktivitas nang mamicu tarjadinya titik api. Nah, kula berataan tadi kita sudah maitihi bersamaan nang kaya apa habarnya. Harapannya semoga titik apinya sudah habis di situ, kada menyebar lagi. Lawan tu pang tadi himbauan gasan masyarakat kita sama-sama bejagaan gotong royong, semoga kada lagi nang kaitu. Lawan bahati-hati pang tadi, jangan pina sembarangan menyucul api, menyucul lahan, nah tu pang. Bujur banar, tadi itu habar mengenai keselukutan kula lahan. Kita balik pulang ke habar tentang kabut asap, Lydia. Jadi habarnya kabut asap atawa rancak disambat buhannya tuh sound ya. Itu mengganggu aktivitas penerbangan di Bandara Internasional Syamsudin Noor Banjarbaru, Lydia. Inggih, jadi habarnya lah jarak pandang nang bebaya itih ini maulah sampai enam penerbangan domestik kula lah ini terpaksa ditunda gasan keselamatan bersamaan. Jadi nang kaya apa habarnya kula lah, kita itihi bersamaan gasan buhan pian seberataan. Sound manyambut panumpang di Bandara Internasional Syamsudin Noor matan ari Sanayan baisukan. Sound nang ini dampak kasalukutan hutan wan lahan, maulah jarak pandang bakurang sampai di bawah 1000 mitir, jauh di bawah batas aman panarbangan. Akibatnya, sabanyak anam jadwal panarbangan ka Jakarta, Semarang, Samarinda, Surabaya, wan Yogyakarta tapaksa ditunda tulaknya. Panundaan tarjadi matan pukul 6 baisukan sampai situasi jarak pandang dinyatakan aman gasan take off. General Manager Bandara Internasional Syamsudin Noor Stefanus Milyaswardana manyampaiakan, ada anam buting panarbangan nang maalami panundaan marga kabut asap. Panundaan ngini marga faktor kaamanan dangan jarak pandang di bawah 1000 mitir. Aktivitas panarbangan normal baasa sajam imbah jarak pandang mambaik di atas 1500 mitir. Sahubungan dangan kondisi kabut asap nang tarjadi, otoritas bandara manyaranakan ka calon panumpang sakira datang balakas di bandara atawa 3 jam sabalum waktu kabarangkatan. 2 jam sabalum waktu kabarangkatan sudah ba-check in, wan sajam sabalum panarbangan sudah barada di ruang tunggu kabarangkatan. Pihak otoritas bandara mahimbau calon panumpang supaya rutin mamariksa status panarbangan maskapai salawas musim kamarau. Nah, kula tadi habar mengenai sound di banua kita yang mengganggu aktivitas penerbangan di Bandara Internasional Syamsudin Noor, Lydia lah. Mudah-mudahan kena lakas tuntung seberataan, lakas kawa ditangani, Lydia lah. Wan bagi warga nang lewat di wilayah tersebut, mudah-mudahan tetap waspada wan jua jangan kada ingat bahati-hati di jalan lah, karena jarak pandang terbatas, Lydia lah. Nah, kula kita masih ada habar lagi gasan buhan pian pada hari ini. Jadi gasan buhan pian nang penasaran lawan habar berikutnya, tetap lawan buhan kami berdua di Habar Banua. Jangan supan babahasa Banjar. Nah, kula-kula berataan, babulik pulang kita di Habar Banua. Jangan supan bebahasa Banjar. Nah, kula tadi kita sudah menyampaikan beberapa habar. Kita lanjut lagi ke habar nang kedua lah, Mila. Di sini habarnya datang dari Tanah Bumbu. Yang datang dari Kepolisian Resor Tanah Bumbu ini habarnya membongkar tangguhan adanya penipuan matan investasi lah nih. Jadi ini investasi di bidang armada angkutan batu bara nang habarnya beisian dokumen kepemilikan palsu. Nah, bilang liwar ini. Ini dampak atau akibat dari gawian buhannya nang itu, kula seberataan lah, itu maulah kerugian parak 21,7 miliar rupiah. Ini habar selengkapnya gasan kula seberataan. MR, inisial nang didakwa manggawi panipuan ngitu, 29 tahun, warga Desa Makmur Mulia, Kecamatan Satui. Wahini dikurung di Polres Tanah Bumbu. Pas bagawian, inya mangaku ampun PT Satu Jaya Mulia nang manawarakan bapuluh unit armada tambang kalawan kurban. Kapolres Tanah Bumbu AKBP Novi Adi Wibowo mamadahakan, tarsangka mangarambuti kurban dangan manjual 23 unit truk tronton wan ampat unit mobil pribadi nang digawinya batahap matan Februari 2023 sampai Juni 2024. Tarsangka ngini mambawai kurban balilihat unit sacara langsung sarta mangirimakan gambar wan video pangacekan numur rangka wan numur masin. Numur rangka wan numur masin di BPKB palsu nang itu sama banar wan unit aslinya. Tarsangka hanya maubah ngaran ampun kandaraan manjadi ngaran inya saurang sakira kurban kada manangguh wayah buhannya bapariksaan fisik. Imbah transaksi tuntung, tarsangka langsung manawarakan cara siwa baasa nang janjinya babagi hasil 5 hingga 8 parsin sabulan. Tarsangka sawat mambayariakan duit siwa satahun dangan total 11,5 miliar rupiah. Tagal imbah ngitu pambayaran tasandat, kurban mulai curiga. Sakali dipariksa dokumen BPKB-nya sakalinya palsu. Bardasarkan hasil panyidikan, tarsangka MR mangaku manukar BPKB ulahan ngitu malalui akun Facebook, nang haraganya antara 3 juta sampai 4 juta rupiah salambar. Transaksi pambayaran BPKB raketan ngitu digawi malalui aplikasi Shopee. Hakim, TVRI, Kalimantan Selatan. Nah, kula berataan tadi kita sudah maitihi habarnya, lagi-lagi kelakuan oknum yang kali ini hitungannya investasi tadi lah. Semoga hitungannya kada ada lagi kasus-kasus kayak ini dan tuh lagi jadi efek jera gasan pelaku tuh lagi dan hitungannya jadi edukasi lawan perhatian masyarakat jua supaya lebih mahati-hati lawan hitungannya tawaran-tawaran yang pina wah banyak untung itu harus dihati-hatikan lagi. Harus dijanaki bujur-bujur, banar. Kita beralih kula ke habar yang berikutnya nih, habar mengenai sepak bola yang semalam ini euforia Piala Dunia 2026 nang di mana kula lah itu halaman TVRI Kalimantan Selatan tuh semalam dihibaki oleh ratusan penonton sepak bola nang datang menyaksikan semifinal Piala Dunia 2026 antara Inggris melawan Argentina. Nah, bujur banar, semalam tuh rami banar malah hitungannya warga antusiasnya. Jadi habarnya di sini ini kada hanya menyajiakan hitungannya pertarungan nang liwar atraktif ujar. Namun hitungnya acara nobarnya ini sesain rami tuh marga ada bermacam-macam permainan nang maulah penonton nih keramian. Nah, jadi nang kaya apa garang raminya kula lah, kita itihi basamaan gasan buhan pian seberataan. Wayah kick off bamula, masyarakat sudah mahibaki wadah nobar di halaman TVRI Kalimantan Selatan. Pandukung kadua tim mambari dukungan kalawan tim paporit masing-masing, tagal sampai paluit akhir babak panambayan dibunyiakan, kadua tim balum kawa mamacahakan skor masih sama 0-0. Mamanpaatakan salang waktu ka babak panambayan, panitia mambawai bubuhan pasarta sakira maumpati parmainan nang bahadiah. Kagiatan barhasil manjaga antusiasme panonton sabalum partandingan ditarusakan. Mamasuki babak kadua, partandingan sasain rami. Inggris malalui Anthony Gordon manyipak bal di manit ka-55. Kamanangan Argentina disambut antusias ulih bubuhan pandukungnya. Dapa wan Derek sarta Sutoyo mangaku partandingan barlangsung managangkan. Bubuhannya himung banar wan baharap Argentina kawa mampartahanakan panampilan tarbaiknya gasan di partai puncak final. Samantara ngitu, pandukung Inggris Apih wan Laila sarta Daniel wan Daus mangaku kacewa wan harus manarima kakalahan. Buhannya manilai Inggris sudah tampil baik pas barhasil mancitak gol panambayan, tagal manyayangakan kaputusan palatih nang manarik pamain muka nang manggantinya wan pamain sabalumnya. Ujar buhannya, parubahan strategi tarsabut manjadi salah satu faktor nang maulah Inggris kahilangan momen wan akhirnya harus tasinggir. Tagal bujur kada kawa ka pinal, Jude Bellingham wan kakawanannya sudah bajuang mahadapi tim Prancis marabutakan paringkat katiga nang sudah dilaksanaakan di ari Ahad 19 Juli jam 5 subuh. Samantara ngitu, Argentina manantang Spanyol di partai pinal di ari Sanayan, 20 Juli jam 3 subuh. Nah, kalau tadi habarnya mengenai nonton bareng Piala Dunia 2026 di halaman TVRI Kalimantan Selatan, sebujur rami banar, Lydia lah. Raminya lagi bukan cuma menonton Piala Dunianya aja, tapi jua ada UMKM, stand-standnya banyak, makanan minuman, ada jua games-games gasan para penonton supaya kada boring atau bosan mahadangi pertandingan, Lydia lah. Bujur jua. Nah, itu pang tadi dasar lah manusianya hibak tadi sampai ke, wuh. Berarti baalih pulang ke habar nang selanjutnya, kulai. Jadi masih habar soal nonbar. Nah, di mana di sini nonbarnya ini ada di Korem 101 Antasari yang habarnya menjadi salah satu rangkaian acara Festival Rakyat Nusantara 2026. Bujur. Jadi kula lah, ini merupakan momen yang jua sekaligus menjadi momen menguatakan kebersamaan ribuan masyarakat Kota Banjarmasin. Ini dia habar selengkapnya gasan kula seberataan. Korem 101 Antasari melalui Festival Rakyat Nusantara 2026 menggawi nobar bola gambira final Piala Dunia 2026 gratis gasan masyarakat Banjarmasin wan sekitarnya. Antusiasme nobar bola gembira di halaman Sekretariat Gubernur Kalimantan Selatan di Siring Sudirman, Banjarmasin dimulai matan Ahad malam pina maulah hara buhan pandukung. Nobar bola gambira batambah rami marga adanya 40 buting lapak UMKM nang difasilitasi gratis hasil kerjasama Kadin Kota Banjarmasin, Korem 101 Antasari wan TVRI Kalimantan Selatan, Danrem 101 Antasari, Brigjen TNI Ilham Yunus. Kegiatan nobar bola gembira batujuan gasan mamisiti hubungan antara TNI Polri, pamarintah wan masyarakat, sarta manjadiakan nobar naini sarana gasan mamisiti kebersamaan wan silaturahmi masyarakat Kalimantan Selatan. Nobar bola gembira final Piala Dunia 2026 kada digawi di Siring Sudirman, Banjarmasin haja. Tagal ada jua di ruang partunjukan Tugu 0 Kilometer Banjarmasin. Ujar Gubernur Kalimantan Selatan Muhidin, nobar baimbaian unsur Forkopimda tu, instruksi matan Mendagri, Kumham, wan Kapolri. Nobar bola gembira final Piala Dunia nang digawi Korem 101 Antasari jadi bukti kolaborasi antara TNI, pamarintah wan masyarakat gasan mamisiti silaturahmi wan sekaligus membantu mendukung pertumbuhan ekonomi dairah. Raminya nobar dirasakan jua ulih buhan pelaku UMKM. Raminya nobar bola gembira jadi momen untuk memperkuat kebersamaan. Semarak nobar bola gembira nang gratis jadi daya tarik ribuan masyarakat Kota Banjarmasin. Nah, itu tadi kulai kita habarnya datang matan nobar nih Korem 101 Antasari, ma manusianya hibak tadi lah, Masya Allah. Bujur pang, itu menjadi momentum jua gasan kita menambah semangat persatuan antara kita berataan, khususnya di Kota Banjarmasin. Bujur banar. Walaupun beda-beda tim yang didukung, tapi tetap satu. Bujur banar, rakat seberataan lah. Wah, kita sudah tuntung menghabarakan atau menyampaikan habar gasan buhan pian di edisi hari ini. Dan habis ini kita handak berdialog santai jua, membahas tentang tema tradisi bakabaya wan basasirangan di Banua Banjar. Gasan buhan pian nang penasaran lawan dialognya, tetap lawan buhan kami berdua di Habar Banua. Jangan supan babasa Banjar. Nah, kula berataan, babulik pulang kita di Habar Banua. Jangan supan bebahasa Banjar. Nah, kula berataan, tadi kita sudah menyampaikan beberapa habar nang terjadi semingguan ini di banua kita, Kalimantan Selatan. Kula munnya ibaratkan kula hanyar menyala TV, tapi sekalinya, nah, sudah habarnya tekelewat, ya. Nah, jangan takutan bubuhan pian tekaji habar, kawa nonton susulannya di YouTube TVRI Kalimantan Selatan atau di sosial media TVRI Kalimantan Selatan nang lainnya. Kena ada aja habarnya. Bujur lah, wan pula kita kayak jar kita di awal tadi bahwa kita handak berdialog santai, membahas mengenai tema luar biasa berkaitan lawan Hari Kebudayaan Nasional bulan ini, kula lah, jadi temanya tentang tradisi bakabaya wan basasirangan di Banua Banjar. Kita membahas tema hari ini bersama narasumber yang luar biasa jua, kula lah. Beliau ini seorang pemerhati budaya Banjar sekaligus jua tokoh masyarakat yang juga pernah menjadi Ketua Dekranasda Kota Banjarmasin dua periode, tahun 2016 wan jua 2025. Beliau adalah Ibu Doktor Dokter Hajah Siti Wasilah, M.Si., M.Ed. Ini dia ibunya lawan kita sudah, Lydia. Assalamualaikum, Ibu. Assalamualaikum, Ibu. Waalaikumsalam. Kayapa habar pian, Bu? Alhamdulillah sehat. Masya Allah. Himung Ibu bisa ketemu Ibu, nah. Masya Allah. Nah, Ibu, kita membahas tentang tradisi bakabaya wan jua basasirangan di banua kita, Bu lah. Semalam jua bertepatan lawan Hari Kebudayaan Nasional, tanggal 24 Juli, Bu lah. Kayapa nih, Bu, respon pian tentang Hari Kebudayaan Nasional tahun ini, Bu? Pertama, kita nih wajib lah hukumnya ya kalo bangga lah ya lah, himung kita nih bekebaya. Karena ini memang mencirikan cara berpakaian bibinian di Indonesia. Alhamdulillah diperingati setiap tahun tanggal 24 Juli lah, mulai tahun 2023 ya. 2020. Karena ini Hari Kebaya Nasional yang ketiga diperingati. Ini baru 3 tahun. Oh, iya. Jadi berdasarkan keputusan presiden, ujar tuh lah, nomor 19 tahun 2023 ditetapkanlah tanggal 24 Juli tadi jadi Hari Kebaya Nasional. Jadi kisahnya itu kenapa dipilih tanggal 24 Juli tuh, jar? Karena berkaitan dengan kegiatan bebinian se-Indonesiaan, kada sebanjaran lah. Se-Indonesiaan. Jadi ada namanya organisasi perempuan lah bebinian di Indonesia nih, KOWANI. Nah, jadi waktu itu diminta di tahun berapa tuh lah, tahun 60-an lah, diminta bebinian nih berkumpulan kayak itu untuk mendukung pembangunan anu kita nih nah, negara kita nih nah. Jadi itu dipilih tanggal 24 Juli tadi. Jadi Hari Kebaya Nasional, ujar kayak itu. Oh, itu asal muasalnya tuh tadi. Nah, habis ini ulun tertarik banar, Ibu bungas banar hari ini. Habis itu banyak kada salah tahu ulun yang Ibu pakai ini baju getang lah, Bu. Nah, kebayanya khas Banjar, bujur lah, Bu? Nah, ini pang kebaya kita bubuhan Banjar nih. Jadi kebaya kita ini memang spesial jar orang tuh lah, model nang martabak jua tuh yang. Iya. Jadi kenapa ini tuh menggambarkan bagaimana akulturasi budaya lah, kisah Banjar kita bahari tuh nah lah, ketika masuknya agama Islam, terus kemudian budaya berpakaian sebelumnya, lalu memang pakaian ini tuh nang ngarannya baju getang tadi kan, sesungguhnya nang kayak kebaya dan menjadi salah satu dari apa ngarannya tuh macam-macamnya kebaya di Indonesia nih lah. Jadi ciri khasnya itu memang baju kurung, model kayak kurung lah, panjang, ada kancing kayak gitu. Nang khasnya itu di sini nih ada lipitan-lipitannya nih nah. Jadi lipitannya ini selalu ganjil jumlahnya. Oh, nah, apa maknanya, Bu? Jadi ini biasanya dikaitakan dengan nang sesuatu apa namanya yang kita esakan selalu ganjil kayak itu. Jadi kayak itu jar. Jadi lipitnya nih hitung kah? Jadi ada lima. Bisa dihitung ya. Ini ganjil selalu kayak gitu. Jadi kemudian bah itu pulang nih sulaman nih nah lah. Sulaman arguci kalau kita sebutkan. Nah, jadi kebaya getang kita Banjar nih model kebayanya kayak ini, kemudian tapihnya tuh sulam arguci jua. Nah, ada di sini. Nang kayak ini tapihnya. Nah, ini bungasnya. Aslinya tuh sulam arguci pasangannya lah dengan motif-motif yang khas lah gasan kebaya getang nih. Bisa ada mun nang inilah, bisa nang kayak apa jar urang tuh, kangkung kaombakan kah. Motifnya mulai. Ya, habis itu apalagi apa, kambang kacang. Kambang kacang, ya. Habis itu sari gading. Nah, jadi model-model sisik jua ada. Nah, kalau yang ini nih, nang kayak sari gading kah jar, pola-pola kayak lasem ada jua lah. nang segitiga-segitiga tangahnya nih nah. Jadi macam-macam motifnya gasan tapih atau selendang si kebaya getang Banjar kita ini. Berarti hitungannya kayak motifnya tuh sama aja kayak sasirangan yang banyak maknanya kayak itu berarti, Bu lah. Iya, kain sasirangan jua kan motif-motifnya tuh ada makna-maknanya. Sulaman arguci ini jua istilahnya tuh peninggalan nini kai kita bahari lah. Motif-motif nang biasa dipakai itu ya kayak itu pang. Kangkung kaumbakan, apa, kambang kacang gitu. Habis itu memang dalam perkembangannya ada motif sari gading ya. Bahari itu urang tahunya kan datang batik lah mulai Jawa. Batik. Lalu ada istilah bahasa Jawa dulu motif laseman ya. Pola laseman. Nah, itu disulamakan jua ke arguci. Nah, perkembangan berikutnya bila baulah tapih sasirangan itu maumpati jua gaya-gaya batik. Oh, ada tumpalnya aja. Tapi yang khas itu kita selalu motifnya ini masih kada jauh dari motif-motifnya sasirangan kayak itu. Berarti hitungannya di zaman bahari tuh, Bu lah, baju getang ini pasangannya lawan yang tapih yang arguci ini. Habis itu kenapa nih, Bu? Ulun izin betakun, Bu lah. Jadi sekarang dipasangkan lawan sasirangan. Variasi lawan sasirangan ini. Variasi kah atau kayak apa nih, Bu? Nah, inilah memang karena kita itu dalam apa ya, sejak tahun 80-an lah memakai kain sasirangan ini kan digalakakan banar oleh pemerintah ya kalo lah. Jadi termasuk pas Ibu semalam tuh ketua Dekranasda ya kalo lah, alhamdulillah sasirangan kita ini sampai wahini tambah rami ya kalo. Nah, makanya pas hari kebaya ini apa salahnya pakai kebaya getang tapi tapih selendangnya sasirangan ya kalo. Nah, itu kan. Jadi memaduakan kayak itu wahini, Bu lah. Tren pang wahini ya kalo, banyak orang bakebaya tapi pakai tapih sasirangan jua. Dipadu-padankan lah. Padu-padankan. Jangan kanakan wahini tuh mix and match. Iya, mix and match. Tapi sebenarnya menurut pian, Bu, selaku hitungannya ibu yang memperhatikan budaya, kenapa orang wahini lebih ketuju memadupadankan baju getang ini lawan sasirangan daripada pakemnya yang sulaman arguci itu surang, Bu? Apakah karena munnya ulun orang awam melihat, apakah karena mungkin biayanya yang lebih mahal ketika memakai arguci dan mungkin takutan rapai kah sulamannya, atau mungkin lebih nyaman pakai sasirangan, Bu? Memang kalau kain sasirangan kita ini kan umumnya memakai katun ya, atau bahan-bahan semi sutra gitu ya, lebih ringan. Kemudian kalau kain arguci ini umumnya kan kainnya beludru lah jar kita lebih tuh. Tebal pula. Iya, lebih tebal. Kemudian memang umumnya itu berupa kain yang lebar yang harus diputar lah ibaratnya. Kalau nang sudah jadi, sudah bejahit jadi tapih nang instan jar orang wahini tuh, jarang ada, umumnya kain yang harus dililit lalu pakai apa lagi, babat jar urang tuh ya, pakai korset jar ibu-ibu wahini lah. Nah, kalau kain sasirangan ini kan lebih mudah kita jahit jadi tapih yang lebih instan, ibaratnya tuh tinggal kayak rok aja ya kalo lah, bawahan tinggal dipasang aja lagi seperti itu. Ibu kira itulah latar belakangnya sehingga memang satu, kita memang harus tarus-tarusan lah mengangkat wastra kita nih, kain kita urang banua nih ya kalo, kain sasirangan. Jadi dipadu-padankanlah dengan kebaya nang macam-macam modelnya wahini. Ya. Supaya tetap eksis di zaman wahini. Iya. Gitu lah. Tapi kalau kita bepander tentang tradisi bakebaya wan jua basasirangan di banua nih, Bu, menurut pian kayak apa perkembangannya, Bu, wahini, Bu? Ya, Ibu merasa tuh bersyukur banar lah. Wahini tuh kada tuha, kada anum memakai sasirangan. Buktinya nih bubuhan bungas dan gagah ya. Masya Allah. Jadi kada usah supan basasirangan ya kan. Karena ini kain kebanggaan kita dan di sini ada jerih payah para pengrajin. Ya kan, dari lukisannya, kemudian dijelujur ya kan. Sampai ada titik-titik putih ini kan, ini tetesan keringat ini dan jari-jari yang tercucuk jarum. Jadi kita harus bangga memakainya. Jadi kita harus syukuri perkembangan sasirangan ini dan pamarintah nih ya kalo lah magin menyediakan macam-macam sarana gasan pengrajin kita terus berkembang, ibaratnya motifnya, kemudian tekniknya. Karena kalau pakai motif yang klasik ini mungkin nang anum-anum kayak bubuhan pian nih kada tapi tertarik lah. Nah, kalau motif klasik sasirangan gitu kan gagatas misalnya, Gigi haruan. Apa namanya, gigi haruan, iris pudak ya kalo lah, Apalagi daun jaruju, daun jarujunya aja kada pernah melihat lagi wahini. Ya kalau, ya, karena sudah di pinggir sungai habis sudah ya, jadi bangunan jua. Jadi motif-motif sekarang kan tambah berkembang ya kalo lah, macam-macam motif yang abstrak, kemudian bisa jua custom wahini dengan teknologi nang ada nih, jar urang pakai komputer kah, nah menggambar kadang ngalih lagi ya kalo lah. Handak motif apa aja insya Allah bisa. Jadi ketika itu dipadupadankan, termasuk ketika dipadupadankan dengan kebaya. Karena kebaya ini jua kan macam-macam ya modelnya. Kalau di wadah kita ada kebaya getang, jar kita ini dengan ciri khas yang agak panjang, kemudian lipitan pada tangan, kancing di tengah gitu ya. Kita tuh tahu jua lo kebaya encim ya. Nah, kebaya Kutu Baru, ya. Kebaya apa lagi, Kartini. Jagan, oh, inggih. Nah, kebaya apa tuh nang dipakai film anu tuh? Jagan kah yang bapinggir? Nah, Gadis Kretek. Nah, itu. Keretek. Keretek. Keretek tuh nama bunyi. Iya, kemudian ada jua kebaya panjang nang khas Melayu lah. Iya, iya, iya. Nah, jadi itu macam-macam kebaya kan di Indonesia, sekiranya dipadupadankan dengan sasirangan tidak menutup kemungkinan ya kan, dan insya Allah tambah bungas lah pakai kain sasirangan. Tapi Bu, kalau kita memadupadankan dengan sasirangan tuh kira-kira kada mengurangi eksistensi nilai asli kebayanya lah menurut pian, Bu? Atau kayak apa tuh, Bu? Ya. Menurut Ibu kada lah ya. Apalagi kita urang Banua kan, Banua Kalimantan Selatan ini sudah tentulah kita nih baiknya pakai sasirangan ya kan. Karena esensi dari kebaya itu kan memakai pakaian ya yang dipasangkan dengan kain. Kalau yang Jawa dengan kain batik ya kan, motifnya masing-masing. Iya, Bu. Amun ke bubuhan Jawa Tengah, misalkan Jogja, kain batiknya sendiri motifnya. Ke Jawa Barat, Sunda, motifnya sendiri. Nah, intinya sama-sama batik. Nah, ke mana lagi? Ke arah Madura atau ke Bali. Nah, itu kan tinggal kainnya apa, ya kan? Bedanya jenis kebayanya, model kebayanya. Amunnya ke arah Sumatera, Melayu pakai kain songket. Nah, ke wadah kita kenapa kada? Ya kalo lah, Ibu rasa ini adalah satu hal yang harus kita lakukan terus, ya kalo, sebagai bentuk kebanggaan kita nih, himungnya kita basasirangan itu, bakabaya pun dipasangakan lawan sasirangan. Oh, ini kayak gitu. Nah, habis itu pang, Bu, jadi kehitungannya kita sudah semakin ke sini, makin orang yang hitungannya sadar gasan mix and match dan membudayakan sasirangan itu dipadupadankan lawan kebaya jagan. Ini hitungannya Ibu selaku yang pemerhati itu lagi, Bu, di kalangan nang anum-anum nih, Bu, khususnya mungkin kayak bubuhan kami, anum-anum nih, Ibu nih banyak lah, Bu, melihat atau memperhatikan kekanakan mulai banyak ketuju memakai, nah, hitungannya kebaya dengan sasirangan, atau mungkin kekanakan lebih ketuju sasirangannya aja atau kayak apa, Bu? Iya, memang tergantung situasinya lah. Kalau lagi rami Hari Kebaya Nasional nih, pinanya nang anum-anum banyak jua pakai kebaya modern. Bahkan nang kebaya encim, kebaya Kutu Baru tuh pina rami ja anak-anak muda memakai. Walaupun dipadupadankannya dengan model celana kan, ya. Ya, kalau ada celana rok kayak gitu. Tapi itu satu apa ya, tanda bahwa anak-anak muda nang anum-anum nih jua mau memakai kebaya sebagai bentuk kebanggaan warga Indonesia nih ya kalo lah. Apalagi kebaya ini sudah diakui sebagai kekayaan tak benda milik Indonesia bersama negara-negara lain yang mengajukan oleh UNESCO, ya. UNESCO, inggih. Jadi sudah tahun 2024 kah ya? Itu sudah diakui sebagai kekayaan tak benda dunia. Kalau secara nasional sudah tentu tadi tahun 2023. Nah, tahun 2024 itu tepatnya bulan Desember kalau kada salah. Jadi Indonesia itu bersama Malaysia, Singapura, Thailand itu mengajukan kebaya ini. Mau yang serumpun tuh tadi, Bu lah. Iya. Nah, apalagi ya kan kayak itu. Jadi nang anum-anum nih jangan kada lah, pakai aja kebaya. Dan Ibu lihat trennya itu kada nang besupanan pang memakai kebaya nang anum-anum nih. Mau ja tuh. Apalagi ada kebaya apa tadi tuh, kebaya janggan. Jagan, kan? Iya, nah itu tuh kan model kerah tinggi lah. Habis itu apa namanya, besilang kayak itu lagi. Nah, itu pun jadi tren khusus lah wahini tuh. Rami banar dan bisa dipakai pada berbagai Tapi seizin Ibu, setahu ulun itu kan jagan itu kan ampun Jawa lah, Bu, lah. Kalau kita menurut pian kayak apa, Bu, di Banjar ini apakah lebih lebih anak muda lebih ketuju yang hitungannya jagan itu tersendiri atau getang itu surang, Bu? Nah, ini PR kita nih. Inggih. Jadi acara hari inilah anggaplah sebagai anu nih lah papadah gasan nang anum bahwa kita Banjar nih bisi jua kebaya khusus nang ciri khas kita di Banjar ya. Kalau selain kebaya getang tuh sebenarnya di Banjar ada lagi kebaya rangkap. Rangkap. Iya, kebaya rangkap itu mungkinlah ada hubungannya dengan kebaya noni. Kebaya noni itu sebenarnya dulu, zaman dulu, orang-orang Belanda itu handak jua bekebaya ibu-ibunya, tapi handak lebih tinggi modelnya anunya nih, posisinya. Lalu dulu itu nang ngaran renda, nang ngaran renda itu sebagai sesuatu yang mewah. Karena renda tuh memang disulam khusus gitu. Jadi kebaya anu buhan noni nih, kebaya dikasih renda lagi. Nah, lalu dalam perkembangan kebaya Banjar itu ada yang namanya kebaya rangkap. Nah, kebaya rangkap itu bagian dalamnya itu putih misalkan, putih itu berenda di tepi-tepinya, lalu dilapis lagi model kebaya buka yang bersulam. Nah, pian nang anum-anum nih. Hanyar tahu ulun, Bu ai. Jadi kita ada jua bisi kebaya nang ibaratnya kada kalah lawan nang anu tadi lah. Tadi, inggih. Ya, itu tuh dulu mungkin ada hubungannya dengan kebaya noni, tapi begitu di budaya Banjar itu berkembang menjadi kebaya rangkap tadi Ibu kira. Nah, jadi memang ini kalau kita telusuri lah pasti ada asal muasalnya. Kenapa ada kebaya rangkap itu. Nah, jadi jar Ibu tadi lah ini nah kesempatan kita bapapadah nih ya kalau nang anu. Amun melihat kebaya getang tuh Ibu Wasilah aja nang cucuk pakai. Karena biasanya memang kebaya getang ini kan dipakai untuk acara-acara upacara daerah ya, hari jadi kabupaten, kota, provinsi kita lah. Jadi modelnya tuh nang tuha-tuha nang memakai. Nah, kayapa kalau nang anum-anum cobai kena lah pakai kebaya rangkap. Jadi itu unik menurut Ibu dan harus kita kenalkan dengan nang anum-anum nih. Kebaya rangkap, Bu, ulun hanyar tahu, Bu. Nah, iya, iya. Hanyar mendangar. Jadi PR kita seberataan gasan mengangkat itu lagi, Bu lah, tantangannya. Tapi selain mengenalkan itu, Bu, ada lagi tantangan yang harus kita hadapi gasan melestariakan kebaya khususnya di banua kita ini, Bu, kira-kira ke depannya. Iya, memang selama ini kan kita memakai kebaya ini karena event-event tertentu, acara-acara khusus aja ya kalau lah tiba-tiba ke kantor bekebaya, kayaknya kan terkajut pulang. Tapi kalau misalkan momennya tuh hari Kartini, hari Ibu, biasanya ya kalau lah habis itu apa nih, hari kebaya nasional nih sudah tentu, atau mungkin hari batik ya. Oh, itu momen-momen yang menjadi momen anu lah, kesempatan lah ya kalau wadah, oh cocok kayak itu nah untuk dipakai. Jadi mungkin pemerintah bisa mendorong lah kegiatan yang menghimbau nang anum-anum, nang tuha-tuha memakai macam-macam kebaya Banjar. Baik itu kebaya getang, kebaya rangkap tadi ya. Aku tuh ingat betul waktu almarhum Om Kawang Yuda lah. Nah, beliau itu yang menghimpun catatan tentang pakaian pengantin, termasuk pakaian adat lah yang Banjar nih lah. Kebetulan aku tuh nini tuh masih inilah, masih dekat gitu dengan budaya Banjar karena masih keturunan keluarga Gusti kayak itulah. Nah, itu memang ada bisi catatan-catatan itu. Nah, jadi yang dilakukan seperti Om Kawang Yuda ya almarhum, atau tokoh-tokoh budaya lainnya, atau ada ibu-ibu kita yang terhimpun dalam organisasi Harpi Melati misalkan, Ibu sebut salah satu ya, yang mereka di situ himpunan para apa namanya, memakaikan pakaian adat nih lah. Melestariakan tuh. Iya, melestarikan. Nah, bubuhan sidin tuh tahu catatan-catatan tentang mana nih nang pakem, nang bujur pakaian Banjar nih. Nah, sudah saatnya mungkin pemerintah mendorong jua bubuhan sidin-sidin nang tokoh-tokoh ini untuk mengumpulkan catatan-catatan kita bahari itulah supaya dikenalkan lagi lawan nang anum-anum. Tapi ulahkan acaranya ya kalau nah, sekira nang anum nih mau jua memakai kebaya Banjar itu, ya kan? Wih, bah hitungannya banyak banar yang kada kita tahu, termasuk ulun hanyar bujur tahu, Bu ai, tentang kebaya rangkap tuh, dan bahkan kayak masih kada terbayang kayak apalah bentukannya. Handak mencari kena di Google. Ada lah di Google, Bu? Ada aja, insya Allah. Oh, ada aja lah. Tahunya gue gawian merangkap aja, Bu. Tahunya kebaya Sudah biasa lah gawian rangkap. Pakai kebaya rangkap belum pernah. Nah, itu. Hanyar tahu tuh sekalian dari bermacam-macam. Berarti hitungannya budaya di wadah kita nih, khususnya kebaya tuh kada cuman baju getang aja, tapi ada jenis-jenis yang lainnya, Bu lah. Hitungannya berkaitan dengan baju getang lagi nih, Bu lah, bebulik lagi ke awal, Bu lah. Sejarahnya baju getang ini kenapa garang jadi ada, Bu? Itu dari zaman kapan dan hitungannya di era modern wayah ini, Bu, itu mulai dari tahun kapan lagi ini dielukan supaya mulai pakai lagi orang? Nah, Bu. Jadi memang asal muasalnya dulu lah, masa-masanya Kesultanan Banjar lah, ibaratnya memang kebaya getang tuh dipakai oleh ibu-ibu nang ibaratnya tuh anu pejabat-pejabatnya lah gitu. Nah, memang lama kan kada muncul. Nah, tapi ketika tahun 2000-an lah, kepala daerah di Banjarbaru, di Banjarmasin ya, diikuti kabupaten kota, termasuk juga provinsi, itu mulai mengangkat lagi pakai kebaya getang ini gasan acara upacara khusus peringatan hari jadi kabupaten kota. Nah, itulah awal-awal ramenya lagi memakai kebaya getang ini. Pasangannya ya baju getang, bapak-bapaknya juga gitu ya, jas Palembangan pasangannya kan, yang bapak-bapak. Nah, kalau kita masih membahas tema hari ini bersama Ibu, ya semua kita masih penasaran lawan tema berikutnya atau pembahasan berikutnya, tetap lawan kami berdua, bertiga lawan Ibu lah. Ketinggalan Ibu. Di Habar Banua, jangan supan membahasa Banjar. Nah, kula-kula berataan, babulik pulang kita di Habar Banua. Jangan supan bebahasa Banjar. Nah, kula tadi banyak banar kita bekisahan soal kebaya, hitungannya, habis itu khususnya jua lah kebaya, hitungannya kebaya getang tadi. Habis itu ada jua lagi kebaya nang rangkap inggih, kebaya rangkap dan habis itu jua wahini, apa namanya, mix and match kebaya hitungannya lawan sasirangan. Sekali bagus banar dan langsung kita lihat contohnya yang Ibu pakai. Langsung dipakai Ibu lah. Ini pun juga jadi momentum gasan kita sabarataan, gasan sama-sama peduli lawan apa namanya, warisan budaya kita, Bu lah. Kalau perlu kita sesuaikan dengan zaman wahini supaya kada punah. Kayak gitu, Bu lah. Tapi lah ini pakai yang lakian, jangan baju getangnya dipakai. Nah. Kebaya lakian, ada kebaya lakian bukan ini mungkin. Pasangannya kebaya getang tuh jas Palembangan. Jas Palembangan itu yang jas bentuknya buka tuh, Oh iya, iya, iya. Dan juga dengan sulam arguci. Arguci. Ya, biasanya. Rancak di acara-acara pemerintahan tuh ada, Bu lah, pakai banyak pakai itu, Bu lah. Itu jas Palembangan memang ngarannya itu lah, Bu lah. Jas Palimbangan. Oh, Palimbangan bukan Palembang. Oh, hanya orang Palembang yang pakai gitu. Oh, Palimbangan. Artinya apa, Bu? Nah, ini tuh memang ciri khas ya, jas yang dipakai laki-laki Banjar ya dari masa dulu lah ya, dari dulu. Modelnya tuh bukan jas yang bekancing ya. Apa ya, Palimbangan tuh model nang dijuntaiakan lah modelnya kayak itulah. Seperti itu, terbuka seperti itu. Nah, jadi ini pasangan dari kebaya getang. Inggih. Itu sama lah lawan, apa namanya, beskap yang orang kawinan tuh atau berbeda, Bu? Atau cuman beda ngaran tapi sama bentuknya atau kayak apa, Bu? Namanya aja beda, Kayak, oh. Tapi apa nama, jasnya mirip kan, ya, sama-sama begitu modelnya. Jas terbuka seperti Jas yang terbuka. Itu pasangannya. Iya. Jangan baju koko pasangannya. Ke masjid kan. Iya. Tapi Bu, kita berbicara tentang harapan Ibu nih, ya mungkin selama ini menggeluti dunia budaya, wan jua melihat perkembangan kayak apa anak muda atau anak nang anum zaman sekarang nih memakai kebaya, memadukan dengan sirangan kita. Apa harapan Ibu ke depannya gasan anum nih, Bu? Ya, pertama kenali ya kan. Kalau kita kada tahu kan, nah, apabila kita hendak mencobai kan. Kalau kita sudah tambah tahu, mudah-mudahan mau mencobai toh. Artinya amun selama ini tuh tapikir misalkan hari kebaya nasional, nah kita bakabayaan ja lah. Tapi nang dilihat kebaya bubuhan Jawa aja misalkan ya kalau lah, atau kebaya encim tuh kan rami wahini kan lah, ceria sekali tuh kebaya encim tuh kan warna-warni kayak itu. Nah, munnya Banjar nih kan memang khasnya tuh habang, kuning, hijau ya kan. Nyarak-nyarak. Iya. Tapi sangat mungkin untuk di apa namanya, diubah-ubah lah warnanya. Terbukti hari ini Ibu memakai warnanya namanya kada habang, kada kuning, kada hijau ya. Tapi di sulamannya bisa dimainkan warna-warna khas Banjarnya. Oh, nyalanya. Oh, iya. Jadi ibu rasa lah kita ini anu lah harus tambah racap lah ibaratnya memadahi nang anum-anum nih. Mungkin acara kebudayaan yang mengenalkan macam-macam kebaya Banjar itu perlu diadakan. Mungkin lewat duta-duta pariwisata kita. Nanang Galuh. Ya, mungkin. Dan yang lainnya, ya, kalau Nanang Galuh biasanya kan memakai baju Nanang dan Galuh ya, dengan ciri khas pakaian Galuh tuh kan. Nah, bekaret, berenda, apa berenda lah. Itu ciri yang anu lah anak-anak nang belum menikah ibaratnya gitu. Itu Bila sudah menikah lalu kebayanya berubah ya kan kayak gitu. Iya, jadi kalau kebayanya besisit ya kan, di lehernya kerahnya itu besisit, di tangannya jua besisit, bekaret besisit ya kan. Begitu sudah menikah ibaratnya tuh berubah juga dan itu ada makna semuanya dari perubahan pakaian pada budaya Banjar itu. Nah, nang kaitu kaitu kan kada seberataan tahu ya kan. Oh, ternyata ada maknanya. Kenapa bila masih gadis itu pakaiannya begitu? Bila sudah menikah kemudian berubah jadi kebaya yang berbeda. Nah, lain tuh kisahnya. Dan itu menjadi ciri, kemudian juga makna tertentu yang melambangkan kasih sayang lah. Kasih sayang lawan yang anum, pakaiannya yang lebih rapi, lebih tertutup seperti itu. Karena memang itu tadi ya, masuknya agama Islam berpengaruh pada kerajaan Banjar yang tadinya belum mengenal cara berpakaian yang Islam. Nah, itulah kemudian perkembangan pakaian Banjar ini mengikuti kayak itu. Nah, kan dari ini kan kita tahu betul bahwa harus nih kita kenalakan supaya tahu. Amun sudah tahu, ayo dicobai dipakai supaya tambah banyak yang tahu dan bangga ya kalau memakai kebaya ala Banjar ini. Oh, ini berarti baju galuh itu termasuk salah satu kebaya jua berarti lah, Bu lah. Iya, kalau dikatakan kebaya kada persis kebaya pang lah. Mungkin kategorinya. Cuman mungkin ya kategorinya tuh pakaian khas lah. Baju khas urang Banjar gasan nang anum-anum ya kalau lah. Baju galuh, baju nanang tadi tuh. Oke. Bu, artinya kebaya pun jua ada perbedaan mana yang sudah menikah lawan yang belum menikah atau, Bu lah. Di mana yang paling besar perbedaannya, Bu, yang paling kelihatan banar, Bu? Kalau yang paling kelihatan itu misalkan kalau yang sudah kayak baju getang nih lah, memang apa ya digambarkan dengan apa model potongan yang rapi ya, yang menutup gitu ya. Kemudian kalau nang apa kayak baju galuh tuh kan sebenarnya bukan kebaya ya, bukan kebaya tapi digambarkan dengan ciri khas yang mencirikan anak nang masih anum kan, kalau lah seperti itu. Kalau kita melihat kebaya secara umum di Indonesia, lebih soal warna, ya kan. Kemudian juga kelompok-kelompok masyarakat tertentu memiliki model yang berbeda. Mulai dari kerahnya, kemudian bentuk dari apa namanya lehernya, ada yang bentuknya bulat, ada yang bentuknya segitiga. Kalau kebaya Kartini tuh, kebaya Kartini itu dia lebih tertutup. Dia kerahnya hanya dilipat gitu kan, kemudian lebih panjang. Berbeda dengan kebaya Jawa yang umumnya kerahnya bisa bulat atau segitiga ya, lalu ada kutu baru misalkan. Nah, itu lebih terbuka gitu. Kalau kebaya encim, lalu kebaya Bali misalkan, itu biasanya kainnya lebih tipis. Ya, lebih tipis. Kemudian kalau ke arah Madura misalkan, itu mereka punya kebaya yang lebih apa ya istilahnya, lebih ketat lagi. Nah, itu beda gitu. Artinya setiap daerah pun jua punya kebaya masing-masing, Bu lah, tapi sama-sama kebaya. Iya, betul. Tapi punya makna tersendiri setiap daerahnya kayak itu. Betul. Ciri khasnya itu tadi, hitungannya dari budaya pun khususnya dari Banjar pun membedakan mana yang ini tandanya gasan yang masih anum, belum menikah atau kawin itu tadi, lawan yang hitungannya sudah dewasa pun diatur sedemikian rupa. Berarti hitungannya itu memang sudah dimulai dari zaman kesultanan dan memang ada pengaruh budaya mungkin keislamannya itu mempengaruhi jua lah, Bu, kira-kira, Bu? Iya, sudah pasti, karena kan kalau kerajaan Banjar itu ya, kalau kaitannya dengan berdirinya kota Banjarmasin, nah, setumat lagi nih ulang tahun nang 500 tahun. 500 ganal. Itu kan 24 September itu diambil ya sebagai tanggal terbentuknya kota Banjarmasin itu karena berislamnya Patih Masih ya. Nah, seperti itu. Jadi memang kemudian datangnya kerajaan Demak membawa Islam gitu ya, itu lalu berpengaruh lawan cara berpakaiannya orang Banjar. Nah, itu. Jadi kebaya getang, kemudian pakaian anak mudanya itu jadi lebih tertutup seperti itu. Nah, inilah yang bisa kita pahami sebagai pengaruh dari budaya dan agama gitu ya terhadap cara berpakaian, termasuk kebaya tadi tuh. Oh, inggih. Berarti hitungannya budaya khususnya baju getang ini masuk mulai karena hitungannya ada pengaruh Islam tuh masuk ke Banua tuh tadi lah. Nah, jadi ulun ada tetakunan, Bu ai, sebelum adanya baju getang dan sebelum budaya, apa namanya, budaya Islam masuk, ada lagi lah, Bu, baju yang selain getangnya atau memang udah sama kayak yang biasanya? Nah, dahulu itu mungkin lebih terbuka lah. Ibaratnya pakai kain di dada, ya kalau ada lagunya kalau betapih dada. Oh, inggih. Itu pun mandi lah. Jadi mungkin lah ya, kalau dulu itu digambarkan setelah datangnya Islam itu jadi lebih tertutup, bahkan ibaratnya lipitan di tangan ini aja, nah, lipitannya harus ganjil. Nah, itu tuh dikaitkan dengan sesuatu yang ganjil, yang maha kuasa gitu. Nah, sampai seperti itu ya makna-makna dari model pakaian orang Banjar. Nah, Artinya kita hari ini banyak banar dapat ilmu tentang kebaya. Yang kita sangka tuh pakaian biasa aja, kalinya banyak maknanya, Lydia. Bujur banar tadi, jenis-jenisnya dan hitungannya pengaruh-pengaruhnya tuh tadi. Bujur banar. Nah, Ibu, banyak yang kami handak takunakan pang, Bu ai, sebujurnya, Bu ai. Cuman itu pang, Bu ai, kita ada awal ada akhir, kita wah ini masuk di akhir, Bu ai. Ibu, terima kasih banyak ilmunya, Bu lah, luar biasa. Mudah-mudahan tayangan ini bisa menjadi penyemangat wan jua kesadaran bagi pemuda gasan melestarikan budaya kita, khususnya pakaian adat Banjar. Bujur banar. Nah, Ibu, kami minta rela minta ridho, Bu lah. Kami nyata salah, Bu lah. Hitungannya jangan jara, Bu lah, kabar banua, Bu lah. Nah, ini. Kita pun juga mengucapkan terima kasih banyak gasan kulaan sudah menonton, mudahan bermanfaat, dan kita pun juga mengucapkan terima kasih banyak gasan yang support kita hari ini. Bujur banar. Jadi kula ai, hari ini kita disupport sesirangannya itu dari sesirangan premium by Najwa. Bujur banar. Ini merupakan cara kita mendukung gasan melestarikan budaya kita jua, budaya sirangan. Bujur banar. Dan hitungannya UMKM-nya jua kita bantu. Karena ini salah satu UMKM yang memang, apa namanya, melestarikan budaya Banjar khususnya sasirangan. Nah, kula akhirnya ulun Lydia Agustina. Ulun juga Lani Wardana, pamit undur diri. Dan terima kasih banyak sudah menonton, mudahan bermanfaat. Dan sampai jumpa di Habar Banua berikutnya. Jangan supan babahasa Banjar. Dadah.